لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه. Allah. Sambung bak tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 57. 57. Untuk itu kafarah yang menghapuskan bagi dosa yang telah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bainana wa bainal munafiqina syuhudun al-mutammatu was-subhu la yastati'unahuma. Ha. Artinya, antara kami dan antara munafik, geukheun lé Nabi, antara kami dan antara munafik itu hadir sembahyang Isya dan sembahyang Subuh. Padahal mereka itu tiada kuasa hadir akan keduanya itu. Ya. Geupeugah lé Nabi, Nabi dan para sahabat nyoe berarti beda antara Nabi ngon sahabat dan para munafik, yaitu meunyoe Nabi dan para sahabat ék geujak seumayang suboh dan isya, sedangkan awak munafik han ék jijak seumayang suboh ngon seumayang isya. Jadi beda ureuëng munafik ngon ureuëng nyang meuiman, nyang kheueh bak seumayang isya, peugah lé Nabi. Ha, seumayang isya ngon seumayang suboh. Sebab meunyoe awak munafik, hai beda awak nyan. Ha, mangat ih kuyen. Seumayang isya, ipeutilat-tilat. Eunteuk mantong, eunteuk mantong, eunteuk mantong. Sampai pajan an eunteuk, eunteuk ka teungeut. Ha, sampai suboh, hana seumayang. Maka jih geupeugah lé Nabi, beda antara geutanyoe ureuëng Islam, ureuëng meuiman ngon munafik, nyang kheueh bak takalon antara na seumayang isya ngon seumayang suboh, antara hana. Ya. Maka meunyoe geutanyoe watée taneuk seumayang isya, han ék. Han ék taseumayang, alah, eunteuk mantong, eunteuk, eunteuk. Jeuet tapeueunteuk, jeuet. Sabab seumayang isya luwah watée, ya. Ha, luwah watée, ya. Jeuet tapeueunteuk, jeuet tapeueunteuk seumayang isya. Sabab isya luwah watée. Deungon syarat. Ha. Deungon syarat. Peue syarat jih? Deungon syarat tasambong ngon seumayang tahajud. Jeuet tapeutilat seumayang isya, jeuet deungon syarat eunteuk tasambong seumayang tahajud lom. Nyoe hana. Lheueh peutilat seumayang isya, bék lé an tapeugah tahajud meumeuratéb hai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ambo lukôm-lukôm laju, kadang cit teungeut ngon lukôm lom. Ya, ya, kan nyang ladôm. Ya, nyang na-na. Bék beuna. Makin cit, lheueh tapeutilat. Karena watée lheueh teungoh malam nyoe, tanazzalul malaikah, malaikat geutreun. Geujak kalon dum na rumoh, nyang mana watée malam ureuëng nyan, watée malam ureuëng jiéh, tapi na sidroe ureuëng han geuéh geuh nyan. Peue cit? Geumeuratéb watée malam. Geumeuratéb. Ka han le that, 33 goe. Ka han le that gobnyan, meu-11 goe. Ya, meunan. Jadi geu-eu lé malaikat, watée di saat gob éh, gobnyan geuibadat. Nyoe keuh nyoe ureuëng pilihan. Ya, meunan. Ka lé. Maka jih jeuet tapeutilak seumayang Isya, jeuet deungon syarat tamah sunat laén lom. Sunat tahajud, óh lheueh nyan beuna witir, sunat hajat, sunat taubat, talakée taubat bak Allah. Ya, meunan. Teutuoh teuh kadang keuneuk meuninggai teuh. Kalau hana teutuoh payah meuninggai nyan. Ya. Nyang keuh nyan, taqadha seumayang, taqadha seumayang Isya, taqadha seumayang laén, beuna taqadha. Kiban? Jeuet. Asai ka tamong Isya, ya. Teuma na watée-watée afdal jih. Jeuet taseumayang asai ka lheueh teungeut. Ya. Teuma nyang watée afdal beuteungoh malam. 2/3 malam. Ya, sampai poh 2 treuk nyan, ataupun dari mulai poh 2, nyan watée nyang afdal. Pakon watée afdal? Watée geukalon lé malaikat. Watée geukalon lé malaikat rata rumoh geujak malaikat tiep malam. Ya, meunan. Ka ilée. Maka geupeugah lé Nabi, beda antara ureuëng munafék deungon ureuëng nyang meuiman takalon bak seumayang Isya. Ya, meunyoe ka geupeutilak-tilak seumayang Isya, seumayang Isya lé, alah bah treuk mantong. Tujuan ngon treuk keupeue gobnyan? Tujuan ngon treuk mangat inoe geuteubiet bak keudè lé, geujép kupi dua neuk, meunoe, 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 meunoe. Ngon treuk watée geuwoe geu-eu ka teungeut keunoe, nyoe paih that hana soe yue lé seumayang taéh laju. Ha. Ka teungeut hana geuyue lé seumayang. Hana, leubeh pahala ureuëng nyang peuawai laju. Tapi meunyoe ka tilak sambông tahajud, rayeuk jih lom. Ya, ka. Ya. Maka geutanyong lé para sahabat, watée tanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon watée Isya ngon watée suboh leupie, ya?" Peue geuseuôt lé Nabi? Dikarenakan bak watée Isya ngon watée suboh, nyoe hana meujampu lom nafah ureuëng munafék deungon udara, maka jih leupie udara. Beungoh leupie udara, pakon leupie? Hana meujampu lom udara nyan ngon nafah ureuëng munafék, sabab ureuëng munafék hana beudôh lom. Ha. Nyang keu nyan, ka lheueh. Óh lheueh geupeugah lé Nabi dan laju sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadamaddin." Artinya, bermula sembahyang itu tiang agama, maka barang siapa meninggalkan akan dia, maka sungguhnya merobohkan ia akan agama. Geupeugah lé Nabi, seumbahyang nyoe tiang agama. Soe sibarangkasoe hana seumayang, ka geupeureuloh agama. Agama nyang na bak diri droe geuh. Dumna amalan laén hai dong. Dumna amalan laén nyang keu lagée abang nyang reuloh, wak sabab hana seumayang. Tiga geuseudeukah kan? Tiga geuseudeukah. Tapi wak sabab hana seumayang, itamong peunyakét laén. Itamong peunyakét peue? Itamong peunyakét ria. Watée geumeuseudeukah, itamong peunyakét ria. Ujong buet hana pahala lé meuseudeukah. Phon na pahala, tapi gara-gara hana seumayang trok peunyakét laén. Watée geumeuseudeukah gobnyan, jadi meuseudeukah uroe raya masjid kan. Ya, seumayang gobnyan meunurot seumayang na, seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Ya, dengar. Ya, watée seudeukah uroe raya na pengumuman gobnyan. Ya, nyan gobnyan phon geuboh nan bék kaboh nan lôn, takot dit pahala tu. Masa jih boh nan hamba Allah. Ya. Watée pengumuman di masjid, watée geudeungoe hamba Allah, nyan gobnyan sagai sidroe. Geulam até awak laén peue lé geuh that ria-ria, nyang tuléh nan-nan lom. Nyang ka lheueh jak haji, boh haji lom, boh hajah lom. Ilôn hamba Allah sidroe aku. Awak laén lagée hana jak beuet, padahai na jak beuet uroe Senin. Nyan. Iga nyan kaisah hata lam até geuh, pakon trok ata nyan? Wab sabab seumbahyang hana trok isah ata nyan. Nyan, trok ata laén nyan. Wak seubab hana seumayang. Ataupun na ibadah laén nyan, tapi wak seubab hana seumayang, nyang keu lagée haba nyan, meuubah niet. Geuteurimong, geuteurimong, tapi meuubah niet. Maka reuloh agama, wak seubab hana tiang pondasi droe hana. Tapi meunyoe kana lam seumayang, "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn." Nyoe leuho ka takheun, "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn." Inoe asa takheun lom, "Rabbighfirli, neupeuamphon dosa lôn." Maka jih ka lheueh geupeugah likot, antara saboh seumayang deungon nyang seumayang nyang seulanjutnya, geupeuamphon dosa antara keduanya. Antara dosa geutanyoe dari leuho keupada asa, nyoe geupeumeu'ah lé Allah wak seubab taseumayang asa, bak takheun, "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn." Dosa nyang ta antara asa deungon leuho nyan hana dosa lé, seulama kon dosa rayeuk. Ya, meunan. Maka dai keu lé gob keupeue gét nyang seumayang? Seumayang, seumayang, kheun keu gob, kheun keu gob laju, gét hana seumayang kan? Gét na seumayang. Ya, tapi na nyang leubeh gét lom. Watée keu lé gob, "Hai Teungku, soe gét hana taseumayang, tapi hana takheun-kheun keu gob. Daripada cupo jih na seumayang, tapi watée geukheun keu gob hana rem." Ya? Gét na seumayang, teutap na gét, gét na seumayang. Tapi na nyang leubeh gét lom. Lheueh geuseumayang hana geukheun keu gob. Nyan nyang leubeh gét. Ya, meunan. Ya, na nyang leubeh gét. Beukah lé. Óh lheueh nyan dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man laqiyallaha wa huwa mudhi'un lis-shalah." Ya. "Bi syai'in min hasanatihi." Artinya, barang siapa mati, sidroe ureuëng maté, meninggai kan, padahal ia menghilangkan bagi sembahyang, yakni meninggalkan akan sembahyang. Niscaya tiada menerima Allah Ta'ala akan suatu daripada amal kebajikan yang lain daripada sembahyang fardu. Sibarangkasoe gobnyan meuninggai. Tapi gobnyan lam até geuh, han ék wak seumayang lé ari. Hék taseumayang sakét cit. Hék taseumayang hana mupéng cit. Hék taseumayang gét, na taseumayang, na kumeuratéb. Tapi lheueh kuseumayang, lheueh kumeuratéb, hana ureuëng meublawa. Ya, han ék seumayang lé ari. Ya, isah latih. Nyoe kumeukat kuwak seumayang, lheueh seumayang kumeuratéb lom. Kudumpeue kumeuamai, geupeugah lé teungku yum seulaweuet, seulaweuet cit. Tapi lheueh nyan maken hana ureuëng meublawa. Han ék wak meuratéb lé. Padahai meunoe gobnyan. Kiban geupeugah baroe nyan likot, na satu-satu desya nyang mana desya nyan han geupeumeu'ah ngon tataubat, han geupeumeu'ah lé Allah ngon istighfar, han geupeumeu'ah lé Allah ngon seulaweuet. Barô geupeumeu'ah lé Allah deungon cara geupeususah udeb teuh. Geupeususah udeb teuh, ngon nyan barô geupeumeu'ah lé Allah. Sehingga tameukat hana galagot. Ya, meunan, susah udeb teuh. Peue nyang na han jalan, ka susah udeb teuh. Tapi meunyoe geutanyoe saba, akan trok saboh-saboh masa. Han teuh tasaba ju lé, tasaba ju lé. Nyang Allah nyoe la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Han geucuba geutanyoe, han geupeujra geutanyoe meulalui lewat batas keumampuan geutanyoe. Nyang jra that teuh han. Tapi meunyoe walaupun han lagot, tingkat keu tapajoh keu minyeuk Honda, seb. Na tasewa rumoh, tabayeue sewa-sewa rumoh. Walaupun leubeh bak nyan hana. Han geuuji cuba geutanyoe meulewati batas keumampuan geutanyoe. Meunyoe ka ék talewati masa percobaan nyan, nyan lheueh nyan kheueh barô geubri keumeunangan, lheueh nyan kheueh geubri raseuki nyang meulimpah lé Allah. Pakon? Kareuna desya geutanyoe ka lheueh geurhah ngon geupeujra bunoe. Lagée ureuëng jak beuet. Phon geujak beuet nyan meukurab, lalai goe geukurab. Keunan droeneuh jak beuet, ureuëng phon jak beuet. Nyoe watée geujak beuet kurab, han teudoh beurah beh geuduek han jeuet lé. Mani jih geuduek lom bak garoe beukah bungong-bungong geuh. Hai awak jak beuet jih eu nyoe beuet. Ya meunan. Kan? Nyan pakon geubri lé nyan geurhah desya ilée, ya, geurhah desya. Lheueh geurhah singoh, iji ka ék duek dayah, teumeueng seumeubeuet, jeuet seumeubeuet lom. Meunan cit geutanyoe watée ka tatobat lé Allah, geurhah lé desya nyan. Watée ka gleh ngon desya, nyang keu lagée haba nyan. baru geubi keumeunangan. Ya. Tapi surah inoe sidroe ureuëng meunoe han tém seumayang lé. Han ék seumayang lé re. Teungoh meuninggai geuh. Ban ka meuninggai gobnyan, i gobnyan bunoe ka geukasat, hana reuncana untuk seumayang lé. Keupeue taseumayang man? Lheueh taseumayang, nyang na droe ateueh, han tateumeung keureuja. Lheueh taseumayang, ureuëng meubloe, "Allahu Akbar, Assalamualaikum," nyang ka eu nyang sagoe seumayang. Iplueng ureuëng, gak han seumayang laju, hana iplueng ureuëng. Ya. Meuninggai geuh keumudian, nyan dum na amalan hana geutueng lé Allah. Pakon? Kareuna gobnyan ka geutinggalkan seumayang deungon sengaja, na reuncana hana peubuet lé seumayang nyan. Ya, meunan. Bak geupike seumbahyang nyoe peunghalang rezeki, padahai seumbahyang nyoe nyang ba rezeki. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Geubri rezeki lé Allah, warzuqni, lam seumbahyang nyan. Ya, meunan. Nyang ka. Nyan meunyoe tanyoe tatinggai seumbahyang na reuncana hana tapeubuet lé, nyan dum na amal keubajikan laén hana geutueng. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yanzuru fihi yaumal qiyamah min amalil abdi as-salah, fa in wajadat." Ya. "Fa in wujidat tamatu qubilat minhu wa sairu amalihi, wa in wujidat naqisatun ruddan alaihi wa sairu amalihi." Artinya bahwa pertama yang ditilik di dalamnya pada hari kiamat daripada amal hamba Allah itu, yaitu sembahyang. Uroe kiamat nyang phon-phon that geukalon lé Allah, nyang phon-phon that geupareksa lé Allah, sembahyang. Nyan lé pareksa. Hana geupareksa na ka jak haji, hana. Hana geupareksa na ka meukawen, hana. Hana geupareksa na aneuk, hana. Nyan aneuk ujong jih baru pareksa. Peue cit pareksa? Na ka seumayang? Mulai phon balek, na seumayang? Ya, meunan. Na seumayang, na sah seumayang. Lheueh pareksa seumayang nyan kon pareksa na-na mantong, na sah ka lheueh tapula bingkui kon. Na sah seumayang. Ya, meunan. Watée taseumayang, na beutôi taseumayang. Peue meukaleuh taseumayang? Maka jih keunan geupeugah, "Ra'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Cilakalah ureuëng-ureuëng nyang seumayang. Gobnyan seumayang, tapi kok bisa cilaka? Karena gobnyan geuseumbahyang, nyang keu lagée haba nyan, tidak memperhatikan rukun-rukun seumayang na. Le ureuëng seumayang. Ya agam hana geu-eu ija gobnyan, ruhueng hana ruhueng hana geu-eu gobnyan, geupiah rukok ngon ija nyan, gak seumayang ngon ija nyan. Ija ka beng saboh nyan ruhueng. Geutanyoe nyang hana tameurukok, na ta-eu na ruhueng peue hai gobnyan nyang meurukok hana geu-eu. Hai keuneuk ladôm geutanyoe, hai ka tasok ija ta-eu lé na ruhueng. Padahai hana tameurukok, padahai ruhueng geutanyoe hana keuneuk rukok. Itu pula kon na meurukok, hana ya eu gaya ruhueng hana ruhueng. Seumayang deungon ija nyan. Fawailul lil musallin. Keupeue taseumayang man aurat teuh? Ya. Ataupun lain sebagainya. Hana tapeutimang ra laén, ra lukon laén. Hana perlu tahu geutanyoe gobnyan suci, hana suci. Kon bak ruhueng, bak suci ija. Geujak ju umeun, ya, geujak ju umeun geutuh ié gobnyan. Peu kheueh na keunong ija gobnyan, na keunong ié, geuseumayang ija nyan lom. Ureuëng inong pih lagée nyan cit, ureuëng agam pih lagée nyan cit. Maka jih watée taseumayang, suet luweue-luweue dalam lé, kadang kacueng luweue nyan. Ya, meunan. Ka, nyan. Oh, nyan lukôm pih eu cit lé lukôm. Na keunong ék dicak, hana keunong ék dicak. Trok meunan. Meunyoe taseumayang hana tapantau segala sesuatu, fawailul lil musallin. Oh, nyan soe lom? Ureuëng nyang na seumayang, tapi gobnyan tidak menghadirkan até. Hai teuh tidak menghadirkan até. Ya, benar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Maknanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Langsung keudeh bak keudè ju. Hana astaghfirullah, astaghfirullah. Hana hadir. Maka ka lheueh tapeugah ureueng nyan beuhadir minimal bak lhèe boh teumpat. Peuet biji kan. Tapi minimal lhèe nyoe tah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna salati, sembahyang lôn ya Allah, wa nusuki, dan ibadah lôn, wa mahyaya, maté, udép lôn ya Allah, wa mamati, dan maté lôn ya Allah, lillahi rabbil alamin, keu Droeneuh ya Allah, keu Droeneuh ya Allah. Urusan Droeneuh nyang mandum ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Ya, meunan. Jadi, meunyoe ka tapeugah pengakuan lagèe nyan, adak maté-maté teuh geutanyoe ka ridha ngon keuteuntuan Allah. Ka saboh. Nyang keudua, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ya Allah, hanya Droeneuh nyang lôn seumbah, ya Allah. "Wa iyyaka nasta'in," dan hanya bak Droeneuh lôn lakèe tulông, ya Allah. Peue nyang keuneuk lakèe tulông, peugah nyan bak Allah. Beumeusireuk lam até teuh, beumeusiet lam até teuh. Ya Allah, lôn lakèe tulông meunoe-meunoe, ya Allah. Bèk neupeulalè lôn bak keureuja, ya Allah, maka raseuki lôn, ya Allah, neupeumudah lé Droeneuh sehingga lôn hana tinggai ibadat bak mita raseuki, ya Allah. Kareuna ka neupeumudah lé Droeneuh ibadat ék lôn peubuet, raseuki lôn rumpok, ya Allah. Nyan meunan. Bèk sampai Allah geupeujra geutanyoe bak mita raseuki. Sabab geutanyoe keu lagèe abang nyang kiban tapeugah, tautamakan raseuki sehingga ibadat takesampingkan. Sehingga geutanyoe gadôh tamita-mita han tarumpok-rumpok, ibadat pih han tatamong peubuet lé. Nyan tapike geutanyoe ka talé raseuki, padahai kan Allah teungoh geupeujra geutanyoe. Lagèe ureueng jih geupeujra jak u blang, hék mita pèng kaya han-han. Lam blang hana wéh-wéh gobnyan, tapi kaya han. Han sép-sép. Teungoh geulet-let nyan, teungoh geulet-let nyan, teungoh pula-pula jagong, teungoh pula-pula jagong, meuseutrok treuk, jagong han teumeung panen, droe ka rumoh sakét. Ya kan? Nyan geupeujra lé Allah. Maka kiban cit, beumudah bak taibadat, taibadat beu tateumeung, raseuki beumudah lé Allah, raseuki pun tateumeung mita. Maka le ureueng jih teungoh geulet-let, teungoh geulet-let, that sakét. Ujong buet, atawa nyang ka lheueh geumita hana geuteumeung pajoh cit. Ata nyang keuneuk mita nyoe hana meupat cok. Ya, nyan bak geulet jih. Nyan bak geupeujra lé Allah. Lagèe ureueng jak u blang jih, teungoh keumukoh nyan likot moto ka geupeutreun laju. Nyan teungoh keumukoh, tapi moto krok ka geupeutreun laju. Ata nyoe peuék lam moto laju. Lheueh koh nyoe peuék lam moto laju. Ha, óh lheueh nyan pèng nyan cok bloe Honda laju, watèe sakét, ka lagèe apa nyan, ka hana pèng lé. Honda nyang ka tabloe, tuha tapeubloe lom. Droe watèe hana teumeung ék. Ya. Ya, keu nyan. Nyan dua seubab, jih, bak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hana tapeuhadir até. Tapi nyang tapeuhadir até, ya Allah, lôn seumbah Droeneuh ya Allah, wa iyyaka nasta'in, dan lôn lakèe tulông bak Droeneuh ya Allah. Maka neubi lôn, beu lôn teumeung seumayang, beu lôn teumeung seumbah Droeneuh, dan beu lôn teumeung mita raseuki dan neupeumudah raseuki nyan ya Allah. Bèk neupeujra ya Allah. Ya, meunan. Óh lheueh nyan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyan inan. Watèe takheun assalamu alaika, tabi saleuem. Keu soe tabi saleuem inan? Keu Nabi Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, keu Nabi Muhammad. Ya, nyan lhèe pat nyan. Ya, meunan. Beuhadir até. Ka. Uroe kiamat singoh nyang phon geupareksa, bahwa pertama yang ditilik di dalamnya pada hari kiamat daripada amal hamba Allah, yaitu sembahyang. Nyang phon geupareksa sembahyang ilèe. Sembahyang ilèe. Maka sembahyang nyoe nyang keuh sipeue mantong. Peue sipeue? Watèe beu-o beujeumot. Watèe jeumot cit hana payah jeumot lé, cit takejeumot. Ha? Watèe trok beu-o, nyan inan mantong beujeumot. Tapi watèe ka jeumot, cit jeumot keudroe lagèe ureueng ka jeumot. Nyan ureueng ka jeumot, nyan sang-sang kan watèe geuteumurah kan, kan bajèe geutanyoe mantong rhah, bajèe ureueng sampéng rumoh sangat lakèe rhah. Ha? Nyan tinggai jeumot, dumpeue tapeubuet. Ya, abéh buet mandum. Nyan umpung-umpung rambideuen lam rumoh, lam kama, nyan gleh mandum. Ya, nyan teungoh jeumot. Ija-ija kuto, ija-ija jeundela geupeutreun mandum. Ya, meunan. Nyan watèe ék beuon, engkeu watèe keuneuk adèe ya, lheueh rhah ka ék adèe ya. Ya, nyang peureulèe peugah, engkeu watèe beuon nyan meujeumon. Ya. Meunan cit seumayang, watèe ka ijak beuon nyan, ya, inan meujeumon. Ya. Hana trép geuyue seumayang, hana trép geuyue seumayang. Padum thôn sagai. Nyang keuh dum umu teuh sagai. Dum umu teuh, dum na umu 60 thôn. Beutôi geuyue seumayang 45 thôn. Hai 15 thôn gohlom balek, hana geuyue seumayang, gohlom balek. 60 thôn geuyue seumayang berarti 45 thôn sagai. Pajan geuyue seumayang? Yoh mantong udép teuh. Watèe ka maté teuh, hana geuyue seumayang lé. Watèe ka maté geutanyoe inan antara peutanggong jaweueb umu dan antara istirahat. Geutanyoe, meunyoe geutanyoe ureueng jroh meuninggai nyoe, kon jak peutanggong jaweueb atau udép hana lé, peue cit jak istirahat sagai. Ka hék bak taseumayang donya, ka hék bak tapeubuet ibadat inoe donya. Jak tamong lam kubu, óh lheueh nyan geucok manyét geutanyoe, han geupeuduek lé Allah lam kubu. Lam kubu sidroe watèe han geupeuduek, geuangkat manyét nyan keudeh u langèt. Ya, meunan, sehingga geutanyoe keu lagèe haba nyan. Ya, teuh istirahat, ka sép dan ibadat. Watèe ka maté, hana geuyue ibadat lé. Sangkira geuyue ibadat yoh watèe maté teuh, nyan inan mupaloe. Hai tah mupaloe, leubeh trép maté ngon udép. Udép 60 thôn, maté meuribèe thôn. Ureueng nyang maté masa Beulanda, dumna trép ka geumaté gobnyan lam kubu. Sangkira geuyue seumayang watèe maté teuh, siribèe thôn taseumayang lam kubu. Hai keuban cara seumayang, nyang keu lagèe haba nyan. Lagèe haba ureueng maté jeuet bri seumayang. Asai ka trok watèe nyang ka seumayang, mak siribèe thôn seumayang, kan jera, kan jera teuh. Maka jih watèe seumayang, yoh mantong udép sagai. 60 thôn keu 60 thôn nyan sagai. Ya, watèe ka maté, lagèe haba, hana trép jih. Lam siuroe 24 jeuem. Lam siuroe 24 jeuem, taseumayang peugah ju si saboh watèe 10 minèt. Leubeh bak nyan meuratéb. Ya, 10 minèt. Limong boh watèe, 50 minèt. Hana trok meusijeuem pih. 23 jeuem treuk. Hana lagèe haba nyan. Nyang keuh nyan untuk tapakèk tajak beuet. Untuk tapakèk tamita raseuki. Untuk seumayang sijeuem sagai lakèe lé Allah. Leubeh bak nyan, tameuratéb sira tamita raseuki, tameuratéb jeuet cit. Sabab nyang mita raseuki, na geuyue lé Allah, geuyue mita lé Allah. Di ureueng agam geuyue mita raseuki lé Allah, hana mita raseuki dosa geuh, sabab nyan wajéb geubri nafakah ureueng inong geuh. Sabab ureueng inong ka geucok dari ayah geuh, maka wajéb geutanggong lé ureueng agam, lé teungku lakoe. Han jeuet jak peudeuk, beuet watèe geumeukawen, ubé tamèh ureueng, ubé tamèh masjid ureueng. Ha? 2 thôn kawen ngon nyan, oh ma, peue ka diet, padahai kan diet, ipeujra. Ban beungoh jaga aneuk, óh lheueh nyan su murah, óh lheueh nyan lheueh su murah, óh lheueh nyan ka geupakat jak u lampôh, poh 10 ka jak u lampôh, poh 12 ka woe, óh lheueh nyan tamagun keu lakoe dilom. Kan? Lakoe kadang ka beu-o alasan gobnyan ka sakét nyoe, ka sakét jih. Geutanyoe ureueng inong hana teupeue sakét. Ya, beutôi ya. Hingga ka pijuet. Han jeuet lagèe nyan. Ya, nyang seumayang, seumayang, nyang mita raseuki pun wajéb jih. Ka seumayang mantong, wajéb. Maka meuhana mita raseuki, meuratéb nyan, "Ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani." Trok lhèe goe silak deh. Na péng? Oh, hana. Ha, peutrok meusireutôh goe. Han jeuet. Ha, ha. Ureueng nyang ka lheueh dah. Beukheun. Ya, ya. Beri gobnyan geuseumayang. Watée geuseumayang hana geukheun lé Allahu akbar kabira walhamdulillah, hana geukheun lé doa iftitah. Ya. Nyan pancuri. Empat Ayub, Ayub 2, 4, 6. Baréh keunam dari Ayub nyang na kitab. Neu-eu neumeugah nan, asu'un nas sirqatan man saraqa fi salatihi. Bermula yang terlebih jahat manusia, yang paling brok manusia adalah yang mencuri itu. Pancuri, pancuri peue? Yaitu seorang yang mencuri daripada sembahyangnya, lam sembahyang geuceumeucue. Peue geuceumeucue? Yakni orang yang tiada menyempurnakan akan sembahyangnya. Hana geukheun doa iftitah, nyang keu nyan pancuri berarti. Ya. Meunyoe taikot imum jih hana kheun. Teuma meunyoe geutanyoe hana takheun, nyang keuh sibrok-brok ureuëng, hana geupeusempurna lé seumayang. Ma meunyoe bit meusti meukarat, nyan berarti hana neukheun habéh. Nyang iftitah nyoe takheun. Takheun mantong, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Hana. Nyan kan ka takheun doa iftitah. Sebab doa iftitah nyoe le riwayat. Ya, meunan. Hai tah le riwayat. Ladôm Allahu akbaru kabira mantong. Hana la syarika lahu. Jadi le riwayat. Nah, nyang paling lom meunteuk, maka beuna takheun. Ya, meunan, beuna takheun. Tapi meunyoe geutanyoe seumayang jamaah, ha, jih hana takheun. Kiban? Ya, seumayang bawai ni. Ya, ya. Dalil peue? Dalil hana kheun. Meunoe, nyang seumbahyang sah. Sebab syarat sah seumayang kan beusie rukon. Meunyoe nyan sunat hai'ah. Ya, meunan. Teuma untuk peusempurna seumayang. Ya, meunan. Nyan adak hana takheun, hana masalah, tapi pahala kureueng. Oh lheueh nyan, nyang keuh nyang geukira keupada ureuëng nyang meuenteng-entengkan seumayang. Ya. Keunan kheun, ladôm meunoe kheun, ka kaya, ka kriet, ka malem, ka maksiat. Ya, nah. Watée kaya ka kriet, nyan watée peugah, nyoe meunyoe kaya lôn singoh nyoe dumna ureuëng gasien lam gampông, ha, nyan sidroe kubi bu sabe, peue nyang geujak u rumoh kubi ju. Watée ka kaya geupeugah pageue, oh ma, sikan langét. Hana tidak rumoh-rumoh kubi lé. Ya. Ya. Ka malem ka maksiat. Hai tah ka malem ka maksiat. Ya. Tôb jahé ngon janggot, tôb landôk ngon kupiah. Ha. Hai ta tôb jahé ni bèk dibangai darah janggot laju. Tôb landôk ngon kupiah. Hai tapakèk kupiah tu. Padahai akai landôk kau. Ya, ya, ya. Tapeugah bak aneuk miet, nyoe droe keuh tuha com jaroe lom, balek-balek lom. Ha, ya. Tujuan jih pakon? Nyang kumat biar parfum sinang nyan mak jih. Ya. Nyang keuh, man, man keu leugap. Peue keu leugap? Hai, awak droe keuh kacôm, kacôm jaroe gurèe nyan. Droe keuh mantong muda, gurèe nyan keuh mantong muda. Cok beureukat. Meusoe peusalah, nyang peusalah teungku hana, teungku ka geutôb droe keuh ngon peue, ngon kupiah. Gobnyan na kupiah teungku nyan. Trôk jahé ngon janggot, tôb landôk ngon kupiah. Ya, nyang keu lagèe awai. Peuka. Ka. Maka jika didapat akan sempurna sembahyang, niscaya diterima akan dia. Meunyoe seumayang geutanyoe singoh uroe kiamat sempurna, maka geutueng sama nyang laén. Makna geutueng, bang ka glah geutanyoe bak seumayang, bak nyang laén pun glah cit. Tapi meunyoe bak seumayang hana glah, hai hana glah seumayang, watèe peuriksa hana glah seumayang. Toh seumayang, seumayang watèe mangat bu. Hai bang nyak seumayang keudeh. Nyang nyan geutanyoe lé peungkot ka tagun. Ya, beuna. Muloh teupanggang, oh ka beureh. Ya, ya. Nyan geuseumayang. Tapi, dana hai bang nyak seumayang keudeh. Peue na teumon bu uroe nyoe, pat teumon bu, droeneuh pih hana neupuwoe. Ya, meunan. Beu ka jeuet, inoe treuk seumayang. Nyan hana seumayang nyang geuduek idéh luwa geuseumiké pakon hana eungkot, pakon hana eungkot. Rupa jih hana eungkot wak sabab hana seumayang, hai raseuki ka geubri lé Allah. Ya. Ka raseuki wak sabab hana seumayang, nyoe inoe keuh nyang peugah nyoe. Ka. Dan diterima segala amalnya dan jika didapat akan dia kurang, niscaya ditolakkan atasnya dan sekalian amalnya. Meunyoe sembahyang kureueng, amal-amal nyang laén ditulak. Hana glah bak sembahyang lom, kiban cara itong amal laén. Ya, meunan. Ka. Tapi meunoe jih. Maka jih, watée seumayang, jadi geutanyoe tinggai-tinggai seumayang, kureueng-kureueng seumayang lagée surah tanyoe peue nyang jih, hana kheun doa iftitah, maka jih geuyue boh kafarah. Untuk itôb kekurangan lam seumayang. Ya, meunan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Hurairah, murru ahlaka bisalah fa innallaha ya'tika birizqi min haitsu la yahtasib." Peue geupeugah? Artinya, "Hai Abu Hurairah, suruh olehmu akan ahlimu dengan sembahyang, maka karena bahwa ia mendatangkan akan dikau dengan rezeki daripada sekira-kira tiada dapat engkau usaha." Peue geupeugah lé Nabi? Hai peugah bak ureuëng nyang, bak ureuëng nyang teuga seumayang. Hai ladôm nyoe, ladôm ureuëng teuji lheueh geuseumayang hana yakin keunan péng. Maka jih lheueh seumayang na lom, "Ya Allah, neubi beumudah rezeki, beuseuhat, ya Allah." Ya, lagée haba ureuëng nyang tapeugah, teumpat geutanyoe watée taseumayang nyang hantom tuwoe. Ya, meunan peue bah? Ya, beumudah rezeki. Ya. Ya. Iban ureuëng nyang kheun, ya, peutakue beuseb. Udeb peutreb pun peutakue beuseb. Nyang kheun nyang tameudoa, "Ya Allah, panyang umu lôn, ya Allah, beupanyang, ya Allah, lagée jalan rén panyang, ya Allah." Ha, rezeki bak beutôi-beutôi. Ha, ujong-ujong meunoe, "Ya Allah, berarti lôn, ya Allah, udeb peutreb rezeki peutakue beuseb." Nyang kheun nyang tu. Ya. Nyoe bak ureuëng jih nyang kadang-kadang jih tok geupike lagée nyan, nyoe suara peugah. Peue tapeugah? Hai, kiban cara beupanyang umu dan rezeki beuseb? Nyang keuh deungon seumayang. Soe sibarangkasoe nyang seumayang geupeugah lé Nabi, "Murru ahlaka bisalah, fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la yahtasib." Tayue keuluwarga gata taseumayang, kareuna ngon seumbahyang nyan keuh geupeutrok, geuintat rezeki lé Allah tanpa tauseuha. Ngon cara geuseumayang. Geubri rezeki tanpa tauseuha, tapi ingat, meunurot droe ateueh. Meunyoe tingkat lagée geutanyoe, useuha seumampu mungkin. Meunyoe nyang geupeugah nyoe geuintat rezeki tanpa jiuseuha, nyang keuh lagée haba nyan. Toh, lagée tingkat-tingkat Abu Kuta nyan hana payah useuha lé. Kana intat, man tingkat geutanyoe keuh lagée haba nyan. Geutanyoe suah tauseuha lagée tingkat droe teuh. Meunyoe geutanyoe meuteujih tingkat rayeuk bacut, adak tauseuha bacut, le jih rezeki. Meunyoe tingkat seumbahyang mantong, meunyoe mangat bu taseumayang, lagée haba nyan rezeki geuintat lé Allah. Hai toh rezeki geuintat lé Allah, tingkat hana icu mantong, berarti nyan ka rezeki droe teuh. Hai lé tapeulara jagong hana icu lé gob. Berarti alhamdulillah rezeki droe teuh. Meunyoe ka icu, ka lé rezeki geutanyoe, nyan nyoe meunan lé rezeki. Oh, ka rezeki lôn. Ya, meunan. Nyang peureulée peugah inoe berarti jeuet keu tacok keusimpulan, murru ahlaka bisalah. Peureulée keuluwarga beujroh, peureulée keuluwarga beumudah rezeki, beuseb lam keuluwarga, beuseb hana karu-karu. Bék karu-karu aneuëk ngon aneuëk, bék karu geutanyoe peurumoh ngon lakoe, bék karu antara geutanyoe lam keuluwarga, mandum-mandum bak salah. Sabab peunyebab karu hana péng. Geutanyoe ureuëng inong karu hana péng, ci meunyoe na péng. Watée karu teuh bacut beudeuh péng nyan, nyan ka teunyap teuh. Adak geutampa teuh ngon péng geutampa, ha beungéh teuh. Ya, ya. Ya, sabab péng. Maka peureulée beuna péng, peureulée beuna rezeki lagée nyan, seumbahyang. Yue seumayang lakoe, nyang ka jak keureuja, nyang ka jak meukat. Peue nyang jak meukat es krim. Nyan neuseumayang. Nyoe neumeukat es krim ikeue masjid, neupreh awak treun masjid, droeneuh han tamong lam masjid. Hai watée tamong lé teubiet gob sadang bak es krim. Hai neujak bak awai bak masjid. Ya, meunan. Ya. Jadi, puncak mudah rezeki, Peue geupeugah lé Nabi? "Muru ahlaka bisalah." Tayue aneuk teuh tayue seumayang. Tapi meunyoe aneuk hana seumayang, cucoe hana seumayang, keuluwarga hana seumayang, meulintèe hana seumayang, nyan geutanyoe kureueng paih ju lam keuluwarga. Ti droe aja taseumayang kan? Nyan watèe taeu meulintèe, beurakang gata lima kajak meunasah, rupa jih seminggu bagai. Nyan keu meulintèe taeu lé. Droe-droe teuh ka beu-e magun. Hai magun lé. Ya, meunan. Oh, nyan karu lam keuluwarga. Aneuk hana seumayang. Aneuk, sabe-sabe aneuk hana seumayang. Nyan karu sabe. Pakon karu? Tabloe honda saboh, kai pake. Bai cok lé ai, kai lakèe lé adé, cok lé adé, kai karu ai. Ya, meunan. Watèe tapeugah lagèe nyoe, ka ék laju bak abang keuh, "Antri, peutreun na rumoh kula." "Ha, ék lôn, lôn awai kuwoe kula, antri, neubi honda bak lôn, wak cok abang, antri." Lheueh tabloe honda ka seunang teuh, pake lom. Hana seumayang. Ha, han keu saboh tabloe. Nyang keu lagèe abang nyan, tapike lé, gak kubloe becak sang bak intan sigoe dua. Ha. Nyang karu lagèe nyan pakon, wah, sabab hana seumayang lé. Bèk lé peugah peue laén inoe meuseujid, inoe meugreb mantong meuseujid, nyang bit hana seumayang, nyang meugreb pakai hai teuh. Iwoe maén bola ya ta meugreb, nyang madua hana seumayang, nyang bak mai meulhôi, meulhôi nyan. Karu lam keuluwarga. Péng sép-sép. Tapi meunyoe geutanyoe meuseujid na seumayang karu, hana rezeki intat Allah. Maka jih tuha tapeugah, aneuk, hai, peureulèe beumudah rezeki, peureulèe beukaya, seumbahyang. Peureulèe Allah beugeubah udép, udép beurakan susah sabe, seumayang. Lagèe nyang ka peugah-peugah beurakan. Meunyoe ureueng na seumayang, nyan geubi bantuan lé Allah, bacut-bacut. Kiban geupeugah, "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Lakèe tulông Allah ngon saba dan seumayang. Ngon seumayang nyan geupeuintat rezeki lé Allah. Droe jih na teuseumayang lagèe tapeugah-peugah awai, tapi lakoe na seumayang, aneuk na seumayang, na tajok beuet. Ya, ka hana tajok dayah rayeuk, dayah ubeut. Ujong-ujong buet kiban, meunyoe aneuk teuh na seumayang, droe na seumayang, meurumpok meulintèe teuh meulintèe nyang gèt. Walaupun gasien geutanyoe. Walaupun gasien, watèe tanyong lé gob, hai, jeuet tacok keu dara barô nyan, jeuet. Ya, meunan. Mak i gèt, na ijak beuet. Ayah i gèt, ya, meunan. Tapi gasien jih. Peue soal lé ureueng agam nyan? Hana masalah gasien, nyang penting mak tuan gèt, ayah tuan gèt. Hana karu-karu kamoe lam keuluwarga nyan mantong. Imeukawen aneuk dara geutanyoe ngon aneuk agam nyan. Lheueh meukawen? Nyan keuh tanyoe-tanyoe ka jroh ju. Watèe woe meulintèe sigoe-goe, ipuwoe mi goreng. Ingat teuh, lah nyoe meurumpok meulintèe, walaupun lakoe kèe jameun hana lagèe nyoe. Hai, kadang-kadang, lheueh nyan kan, tapeusabe, tapeusabe lam meulintèe ngon lakoe teuh. Kok paih aneuk droe kok meurumpok lakoe. Ka lagèe ayah hai. Ya, meunan kan? Mayah mani na meumi hai jipeupuwoe. Hawa teuh goreng, yue goreng keudroe di likot. Ya, gitu. Ya, keu nyan. Ka takheun lagèe nyan. Ya. Seunang até teuh. Seunang até teuh. Lakoe teuh meurumpok, lakoe aneuk meurumpok han keu nyan. Watèe puwoe boh drien kan hai sak rot jeundela, rot pintoe tamong. Ya, hai geupakai yak sak rot jeundela, bèk taeu lé nyoe takot lakèe nyan ri. Ya, ya. Gèt teuh keudéh, seunang teuh keudéh. Geutanyoe beurakan tajak ngon tapak kai bloe honda tangen. Kahi dara tilom. Ti ligok. Peue lé ni manyang SD main honda tangen nyan, ti, oh ma, ya ni cik nek kau. Ya, ya. Ya. Kan ikai bloe lé mintai tu. Ya, honda nanti geuhon. Ya, ka lé. Kamu bah udép tu bacut-bacut. Beurakan bajèe tabi lé gob, geutanyoe uroe nyoe tabajèe tanyoe tabi keu gob. Ha? Ya, meunan, kamu bah udép teuh. Pakon? Wak sabab lakoe na seumayang, droe na seumayang, aneuk na tajok beuet, aneuk na seumayang, meulintèe-meulintèe meurumpok gob. Kai bloe meuh. Hai mak, idroe ni peue lé bak jaroe karèt sabe goe. Kai bloe gleueng teungoh teutek lé mintai aja. Beurakan karèt éh sabe-sabe dapat sang bak sana. Ya, meunan. Tapi meunyoe droe teuh hana taseumayang, aneuk hana seumayang, ya, meunan. Nyan meurumpok meulintèe, adak phon seumayang, ujong-ujong hana seumayang lé jih. Watèe kai beudôh lakoe, hai dek jak, hak ka beudôh jak seumayang, hei tarek lé nang, hana meuhot laju, ku nang laju. Isambong éh lah. Hana seumayang. Ujong buet rezeki teukat. Rezeki teukat. Hana galak rezeki kakak geukak rezeki lé Allah. Geutanyoe beurakan tu jih tamupula padé, tamupula jagong, hana gak timoh lé, wak tabak saboh rumoh hana taseumayang. Nya meunan. Sigoe-goe tateubiet lé geutanyoe, tatawoe ka kada tabonggah. Ha, breueh hana siap, peuduek baranggoe, takot plueng lé mintée teuh. Hai rezeki hana gak paih lam keuluwarga. Ya, meunan. Pakon? Wab seubab hana seumayang. Maka untuk memperbaiki diri, untuk memperbaiki ureuëng teuh, memperbaiki keluarga, murru ahlaka bisalah, yue seumayang ilée. Meunyoe geuseumayang ka idang, rezeki geutanggong lé Allah bacut-bacut, geubi kaya lé Allah bacut-bacut. Uroe nyoe ureuëng nyang kaya, uroe nyoe wab sabab pakon nyang kaya. Padahai beureukan geuduek bak rumoh gob, padahai beureukan geuduek bak rumoh kayée, padahai beureukan geuduek meulampu hana, beureukan meu-WC geutan. Tapi uroe nyoe, watée ta-eu seunang udeb gobnyan ngon geutanyoe, peue lé rahsia? Rupa jih nyang geuseumayang. Dumpeue kana. Watée geuseumayang, watée geuseumayang, geutanyoe kheun ka jroh teuh, meunyoe ureuëng ka geuseumayang ka jroh. Ya, hai lé seumayang ka meuratéb bacut, lé meuratéb meudoa. Ka meudoa trép, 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 trép meudoa. Man geutanyoe watée tameudoa sabe-sabe, lheueh seumayang na tameudoa. Tameudoa memang hana trok-trok, tapi bak saboh saat trok, kareuna meudoa nyoe ibarat kawé. Takawé. Watée takawé, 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 na masa pajoh ata nyan. Ah, na masa ikab jih, saboh-saboh nyan akan ikab. Nyan, nyan. Dan watée takawé, nyang peunteng eumpeuen kawé lé ya. Watée tameudoa nyan, peue eumpeuen kawé geutanyoe? Hai eumpeuen kawé meunyoe watée tameudoa, le tameuratéb. Berarti meunyoe le tameuratéb, göt eumpeuen berarti tajok. Watée göt eumpeuen tajok roh. Nyoe kadang-kadang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," meuratéb han, Fatihah han, la ilaha illallah han, langsung, "Ya Allah, umu peutrém eumpeuen takue beutôi." Ya. Peugah droe hana ubah-ubah udeb lé seumayang. Rupa jih hana taboh eumpeuen kawé teuh. Maka boh eumpeuen ilée beugöt eumpeuen. Ya. Ah, nyang glang ladôm cit glang boh hai tah glang. Jadi meuratéb asai kana macam lhèe goe, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Hana takheun lé, "Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Nyan hana takheun. Akhé takheun ju, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim." Nyan glang taboh, yai pajoh keu lagèe abang nyang kok keruan pajoh. Ah, nyoe pun udeueng taboh. Tameuratéb 100 goe, tameuseulaweuet 100 goe. Sallallahu ala Muhammad ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lagèe seulaweuet-seulaweuet nyang ka lôn peurunoe awai, seulaweuet Azrikiyah watèe susah geutanyoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin qad dhaqat hilati adrikni ya Allah ya Rasulullah. 100 goe. Lheueh tameudoa nyan, oh, lheueh tameuratéb nyan, tameuseulaweuet nyan, oh, lheueh barô tameudoa, ka tatiek kawé. Nyan ibarat tapeueumpeuen udeueng. Adak eungkôt ubé-bé raya roh, lheueh tameudoa bagaih teurimong lé Allah. Pakon? Göt eumpeuen bak kawé teuh. Göt eumpeuen keutika tameudoa teuh. Nyoe astagfirullahalazim, seulaweuet lhèe goe lheueh tameudoa, "Ya Allah, beu-ék kubloe moto. Beu-ék kubloe Honda." Hasé eumpeuen kawé glang nyan meunyoe kon cangguek kab nyang keu lagèe abang nyan. Meunyoe kon ikab lé cangguek nyang keu ikat lé kruep. Ikat lé eungkôt jahit. Ya? Ya, eungkôt meujahit kan. Maka lheueh seumayang kadang di kan, tameudoa, "Ya Allah, neubri beumudah rezeki, beu-ék gaji, beuna ureueng nyoe, na ureueng jéh." Hana gét-gét that geutanyoe. Ya. Nyan mandum-mandum nyang keuh eumpeuen kawé kureueng paih. Nyang ka ilée, nyang peureulée peugah, peureulée beumudah rezeki geupeugah lé Nabi, geuyue, "Murru ahlaka bisalah," seumbahyang. Meunan cit, geutanyoe kadang-kadang aneuk geutanyoe na buka usaha, peureulée peugah lagot, yue seumayang. Meunyoe hana seumayang, ceulaka keu jih dan ureueng-ureueng sampéng rot. Kareuna ureueng hana seumayang keutika geupeutreun azeub, nyan keuh pada ureueng nyang sampéng keudang jih, maka jih keunan geupeugah, ureueng hana seumayang han geubi kubu sapat ngon ureueng seumayang. Meuilanya ureueng hana seumayang. Maka han geubi peukubu ureuëng hana seumayang sapat nyoe ureuëng seumayang, ataupun ureuëng nyang na seumayang bék tapeukubu meunyoe binéh ureuëng hana seumayang. Nyan na seumayang ureuëng nyan? Hana, bék tapeukubu sampoe jih. Watée geupeutreun azeue keu jih, keu geutanyoe ureuëng. Geutanyoe na taibadat, na nyoe na jih, tapi nyang keu lagée haba nyan, gara-gara geuazeub ureuëng sampéng geutanyoe, geutanyoe han seunang jih. Pakon? Wak seubab azeub nyan lagée tanyoe meuteujih, imoe aneuk miet sampoe rumoh ataupun ureuëng sampoe rumoh geupake tapi. Geutanyoe walaupun hana tapake, ék paih taduek sampoe rumoh nyan. Yo, yo, han, tu nyoe takot lakoe jih han itot rumoh droe, itot rumoh droe aku. Ya, tu. Nyoe icok parang nyoe ipeukeu ka ateueh inong droe saja, ipeukeu ateueh droe. Nyoe watée ka ipake awaknyan, tanyoe pintoe-pintoe jeundela tatup. Tajeungeuk sagai bacut. Ya. Han teunang tu. Meuitu juga meunyoe geukubu geutanyoe sampoe ureuëng hana seumayang. Leubeh agam meunan. Maka jih ukeue meusti jih meunyoe na, hai teuh peue meunyoe na, meunyoe na raseuki meunoe dah. Takubu bak tanoh droe mantong. Sapat jih na leubeh-leubeh keuluwarga. Ya. Oh, na aneuk dia hana seumayang keunoe, kah bak kubu nan, beh kah kubu keudeh lam bujiran tu. Bèk teumpat-teumpat that awak lôn. Boleh kubu nan ka seumayang. Ya, meunan. Ataupun lam gampông meunan cit geupeugah program lé-lé bak keuchik. Hai peue program siji na lampôh blah nyoe saboh, blah jih saboh, nyan nyang blah jih jalan, tapi-tapi nyang seumayang jih nan, nyan nyang seumayang blah-blah nyoe jalan. Kan, nyan ureueng-ureueng gampông seumayang. Ini jaga tak tren baru jadi nyang bak lakoe droe blah teuh rencana. Ya. Oh, nyan blah jih yu. Ya, kayaknya. Maka, kiban lôn peugah, peureulèe peumudah rezeki, meunyoe na tabuka usaha, aneuk jih buka usaha. Peue lah kadang-kadang na meukat. Ya, meunan. Na aneuk buah, peureulèe peumudah rezeki, beujroh rezeki, yue seumayang aneuk buah nyan. Hana treb. Ya, 15 minit geulantoe ka istirahat. Wah, geulantoe ka istirahat, ka seumayang mantong 15 minit. Ya, meunan. Nyan geubri rezeki lé Allah. Ya, meunan. Tapi meunyoe hana seumayang? Oh. Angkeu lagèe haba ureueng nyan, peue ma, manok peutong. Manok peutong na tuah keureuja? Hana tuah meuleu di jih, hana tuah keumireue di jih. Tapi tumbon brat, tapi hana treb lheueh nyan. Lheueh nyan peue? Lheueh nyan langsong geutak lam meusén jih ikoh takue. Meunan cit. Ma peugah teuk hai Teungku pakon, geutanyoe kamoe hék meuseumayang hana meubri rezeki, le rezeki ureueng hana seumayang na. Bèk tapandang meunan. Nyan istidraj. Seumaken le pajoh ata geubri lé Allah nyan, ureueng hana seumayang, seumaken treb jih dalam neuraka. Bèk tapeusama eumpeuen mie ngon eumpeuen tikoh. Nyang eumpeuen tikoh han tabi barang gaho. Tajak keudeh hai na eumpeuen tikoh, nyang göt neubi sigoe pajoh beukeumah hai. Eumpeuen keudeh jak bloe. Tapi eumpeuen mie teuleueng tabi. Ata meucit tapajoh lé nyoe tabi, eungkot basi tabi. Tapi ngon nyan tumbon jih, ngon nyan udeb jih. Mie, walaupun kon eumpeuen keudè hana abéh péng bak tabi eumpeuen keu jih, tapi ngon nyan göt mie nyang geutanyoe, sadia-sadia droe bak lôn geutanyoe. Tapi tikoh, beueumpeuen keudè tabi lheueh, walaupun lheueh tabi hana maté, itu jeuet sadia droe bak geutanyoe. Itu jeuet. Tapi nyang keu lheueh tabi eumpeuen nyan keu tikoh, kon keu seuhat jih, peucit keu sakét jih, dudoe-dudoe maté tikoh nyan. Begitu juga ureueng nyang hana ibadat, tapi rezeki mangken le, nyan adalah geupeunikmat ilèe dudoe maté. Ka lheueh na jawaban dalam Al-Quran. "Falamma nasu ma zukiru." Manakala sidroe-droe manusia nyoe ka tuwoe teuhadab peuringatan Allah, geuyue seumayang han item seumayang, geuyue puasa han item puasa, geuyue seudeukah han item seudeukah, geuyue ibadat han item ibadat jih. Ya meunan, "Falamma nasu ma zukiru," nyan fatahna kulla abwaba syai'in. Allah akan geubuka pintoe-pintoe keuseunangan keu awaknyan. Moto ék bloe aju. Ék bloe moto aju. Sigoe iwoe gampông, sigoe iwoe gampông, sigoe meugantoe moto. Ya, meunan. Geubuka pintoe keuseunangan. Watée ka geubuka pintoe keuseunangan nyang ka seunang that awaknyan, hatta idza farihu, sampai awaknyan seunang, ka meuseunang-seunang. Awaknyan hana jiibadat. Watée seumaken hana jiibadat, maken geubri seunang lé Allah. Nyan jawaban lam Al-Quran ka na. Watée ka seunang awaknyan, hatta idza farihu akhazna baghtatan fahum mublisun. Kemudian geucok bak sot ata nyan lé Allah, baghtatan, dalam keadaan tiba-tiba. Dalam keadaan tiba-tiba. Aci neueu artis nyang ibuka aurat jih, maken kaya-kaya laju, maken seunang laju-laju, tapi ci neueu lam tiba-tiba hana deuh lewat TV, tiba-tiba ka keunong kanker. Ka gadôh, oh, wi, ka hana pakat lé meu'en filem lé gob, ka keunong kanker payudara, ka keunong stadium 4, stadium akhir, ka stadium nyoe, stadium nyoe. Padahai jih teungoh naik-naik daun. Teungoh geubri seunang-seunang lé Allah. Maken dibuka aurat, maken digalak nonton lé gob. Maken naik daun. Tsumma akhaznahum baghtatan. Tiba-tiba geucok bak sot lé Allah, ka keunong kanker. Ka mubat hana uli, ka pucat, ka mubat. Dudoe rumoh ubé raya ka ibloe, apartemen ka ibloe. Mubat artis beda ngon mubat geutanyoe. Geutanyoe tajép ubat bak ibu ti haja ka puléh teuh artis hase. Ya, meunan. Iji beula masé jih. U luwa nanggroe keudeh bri ubat. Nya, meunan. Padahai ipajoh ata hareuem jih nyang keu lagée abang nyan 500 juta, tapi abéh keu ubat gara-gara 500 juta nyan abéh keu ubat 5 miliar. Tuwah peubloe rumoh, tuwah peubloe apartemen, ka puléh. Ban ka puléh, ka peujeuet na soe tueng lom? Hana soe tueng lé, hana tari lé. Hana tari lé, hana soe tueng lé. Ujong buet sehingga meuninggai jih, fahum mublisun, jih menjadi ureuëng-ureuëng nyang sia-sia, menjadi ureuëng nyang rugoe. Maka ketika geutanyoe ta-eu gob maken maksiat maken kaya, nyan keu biya teuh. Pakon? Lam tiba-tiba geubri stroke. Teungoh ibloe lampôh rata sagoe, teungoh ibloe neuheun rata sagoe, rumoh teungoh ipeugöt, ubé raya ipeugöt rumoh. Watée ta-eu tupo rumoh, oh, rumoh po pulan, po pulan, po pulan. Barôh ipeuék ubong. Trap ka stroke. Rumoh gohlom liah. Droe ka stroke. Óh lheueh bak mubat-mubat, soe eu di lom, na cara deh. Hai, kabi mutang péng siat jak mubat yah sigam. Hai tiek bi, pakon? Nyoe nyoe kubi keu jih kiban cara bayeue, seudangkan lakoe ka sakét, inong siat jai keureuja. Ék bi, hai bi, ujong buet, lampôh tapeubloe, neuheun tapeubloe. Rumoh nyang gohlom lheueh, keu lagée abang nyang tanyoe peubloe keu gob raya that, i gob kadang lheueh ék bloe, han ék sambong peugöt lé. Ujong buet teubeuh inan. I geutanyoe nyang ka sakét nyoe, ka ladôm-ladôm rinang, sithon dua thon ék peutimang. Ijih cit beureukan udeb lam keuadaan kaya sabe. Beureukan cit nyang na cit rhah ék droe sagai. Mai inoe watée ka sakét lakoe. Ka luwah rhah ék lakoe, mai jih beureukan meu-ék droe kadang beu-oi rhah. Hai ureuëng kaya. Ya. Mai inoe yue rhah ék lakoe, ék ya rhah. Itik lakoe-lakoe inan. Ya. Ujong buet jiban. Nyan keuh lagée haba nyan. Pakon? Wab seubab, yeh, kaya ngon ata maksiat. Kon kareuna ata ibadat. Tapi meunyoe kaya nyan ata ibadat, nyan keuh geubri lé Allah. Hai ureuëng ibadat na seumayang, ureuëng inong na seumayang, kiban saba, sabab na seumayang, na jak beuet adak peutimang lakoe geusaba geuh. Nyang meunan. Hai kiban saba geuh teuji, nyan sira geuseumayang geukheun bak lakoe nyang sakét nyan meuratéb, "Eh bang, nyoe meuratéb, eh bang." Walaupun geuseueb lé, "Kah meuratéb, ratéb, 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 nyang sakét droe aku. Nyoe kudeungoe kam teuma sakét ulôn." Ha, tapi saba geuh. Ha, teuingat geuh keu lakoe beureukan kiban nyang bloe bajée keu gobnyan, beureukan kiban geupeutimang gobnyan bak nyoe sakét lakoe awak sabab geupeutimang lôn ureuëng inong. Hai, unoe. Lakoe sakét keu bak peutimang nyoe ureuëng inong. Bak geupike tanyoe keu ureuëng inong, hana sakét bak geupike keu aneuk, ingat nyan. Tapeugah bak nyan nyoe sinyak singoh hana péng nyan gula. Nyan nyang hana teuôt sikrek sagai, emang gue pikirin nyan sagai hana teuôt. Hana teuôt pike nyan nyoe. Nyoe. Maka jih lakoe meunyoe keu aneuk hana that pike keu nyan. Maka sakét teungku lakoe bak geupike keu inong. Sakét inong bak geupike keu aneuk. Nyoe bak geupike keu lakoe hana, nyan meupeureumeun keu lakoe tu. Ha? Hai nyoe sideh lakoe, na goe ho ka geujak ayah tigam, ho ka geujak ayah tigam. Hana, tinggai di noe adat geuh nyan adat lam ganteue pih geuwoe wajéb. Tapi si gam teuh, si nyak teuh hana iwoe, meugreb hana iwoe, ho ka peue ka icok lé geunteue. Nyan, maka di gurée agam nyoe hana susah keu aneuk. Sakét geuh nyan bak pike keu ureueng inong. Maka meunyoe ureueng inong na ibadat, na seumayang, na ibadat, na seumayang, meunoe geuh nyan, "Ya Allah, nyoe sakét lakoe nyoe bak geupike keu lôn, bak geutimang keu lôn." Ya, meunan, kulakée meuh, kulakée nyoe, kulakée jih. Sabe-sabe dumpeue kulakée ya. Ya, meunan. Hanya nyoe ureueng kaya, nyoe geutanyoe pane na talah pike, kulakée meuh, kulakée nyoe. Geutanyoe meunan sakét bak pike nyoe, pakon sakét bak pike keu lôn, sabab siuroe limong goe pép-pép. Hai nyang gasien pane na sakét bak pike keu hareuta nyoe, sakét keu bak pép-pép tanyoe. Ya, meunan. Beungoh sigoe pép-pép tilak udah, cok uroe sigoe pép-pép ka geujak peuleueh manok, padahai ka lheueh peugah ambi peuleueh pajoh lé ceurapée. Ka pép-pép lam tupot ka pép-pép sigoe treuk. Hai hana neupeulot manitek lah, hana neupeulot manok siuroe lhèe goe pép-pép. Ha. Ta keunan ka sakét keu bak pép-pép keunan nyoe. Beukai dah. Ya, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salata muta'ammidan faqad bara'a min zimmati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Artinya, barang siapa meninggalkan sembahyang padahal sahajanya, maka sungguhnya telah lepaslah daripada tanggungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureueng nyang sengaja tinggai seumayang, han geutem seumayang, watée na untuk seumayang, nijak seumayang keudeh. Hai cupo, geukheun lé ureueng po lampôh. Bèk lé teumajôk, jak seumayang. Bèk lé kupeuleueh nyoe lé bacut treuk nyak seumayang droeneuh laju. Sehingga gobnyan hana geuseumayang-seumayang. Ya, meunan. Di ureueng po lampôh pih ka beu-o geuyue. Takot itiek buet inan treuk keu lagèe ban tinggai sidroe keu lampôh. Ka keuh hana geuyue lé ri seumayang, seumayang keutan inan. Ka hana geuyue lé inan. Ka hana geuseumayang. Sengaja hana geuseumayang, nyan ureueng nyan hana geuanggap lé umat Nabi Muhammad. Nyan. Meunyoe tateumeung taubat, ka jeuet. Tapi meunyoe hana tateumeung taubat, kadang meuninggai di lam lampôh nyan. Teungoh tateumajôk, teungoh tateumajôk, seuuem that uroe. Ban seuuem that uroe, ka iék itam teuh, ban iék itam ka rubah teuh. Ban ka rubah iba rumoh sakét, ka hana tathèe droe teuh ka meuninggai. Tanyoe sengaja tinggai seumayang. Lagèe ureueng tinggai seumayang, alah bah kukada treuk bak asa mantong. Gohlom trok asa ka meuninggai keuh. Gobnyan na reuncana keuneuk ba bak asa seumayang. Seudangkan ba seumayang bak asa han jeuet keucuali jamak. Ka gak niet gak ba keudeh gobnyan. Meuninggai treuk ka iék pitam. Oh, nyan ka ban ka iék pitam, ka mumang ka nyoe ka jeuet, ujong buet ka meuninggai keuh. Sabab hana ureueng nyang tujan pajan droe meuninggai. Ya, ya. Maka meunyoe bak seumayang nyoe keuh lagèe abah nyan. Bèk tapeutilak-tilak. Oh, bèk na niet reuncana qada. Ya. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya, oke, Jawahir. Ya, halaman 48. Ya. Ini daripada cincin dan memutuskan janjinya. Ya, nyang keu nyan. Nyoe tasambong keunoe lé kitab nyoe. Halaman 48. Ini suatu muhimmah. Oh, halaman 47, kita ulang bak likot jih. Bahwasanya ia daripada dosa yang besar lainnya karena obor syarak seperti bid'ah atau fasik dan, oh, dan suatu riwayat dibukakan segala pintu syurga pada hari Isnin. Halaman 47, 47 baréh keupeuet. Oh, dari yub, dari yub, halaman 47. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ketahui olehmu bahwa sungguhnya meninggalkan berkata-kata akan saudaranya yang Islam lebih daripada 3 hari itu haram. Hana tapeugah haba sabe-sabe cara di nyang Islam leubeh lhèe uroe nyoe hareuem apabila ka tameuturi ngon ureueng nyan. Ya, meunan. Hana tapeugah-peugah haba lé, beureukan jak meudoa ngon ureueng nyan, beureukan jak keudè ngon ureueng nyan, beureukan ho nyang jak ngon ureueng nyan. Ya, watèe pakat jak meudoa, ék honda sapat dua cit. Ya, jak ngon honda dua. Meunyoe duek moto, sapat dua cit. Ya, tipah ju ngon, lagèe pineung teuplah dua ju, kan? Ya. Tapi lam tiba-tiba, wab sabab itanggong kuah pliek hana ibi keu jih. Ka beungèh teuh. Ha, hana ibi kuah pliek. Ôn bi bak droe ku lakèe. Ha, ôn bi bak droe ku, ôn kruet bak droe ku, pliek kadang bi lé lôn cit baroesa. Lé peugah kuah pliek hana ibi keu lôn. Hana tapeugah-peugah haba lé. Leubeh lhèe uroe nyan hareuem. Tetapi telah berkata beberapa jamaah ulama bahwa sungguhnya ia daripada dosa yang besar. Nyan termasuk dosa nyang rayeuk cit. Melainkan karena uzur syarak seperti bid'ah atau fasik. Dan jikalau ada tersembunyi sekalipun, bermula zabitnya itu bahwa manakala kembali kepada membaikkan bagi agama, ya, meunan. Sejahat atau sejumhur, sejahir atau sejumhur, niscaya harus ia. Dan jika tiada seperti yang demikian itu, maka tiadalah harus manakala kembali ia kepada membaikkan. Meunan wai, barô jeuet hana tapeugah lé ngon ureueng nyan, hana tapeugah haba lé ngon ureueng nyan, meunyoe ureueng nyan ka jeuet keu ahli bid'ah, ka jeuet keu ahli fasik. Hai ureueng ka brôk akai, nyan jeuet hana tapeugah lé ngon ureueng nyan. Ka brôk akai jih, beuet nyang tem jak lé. Jak wirid nyang tem jak lé. Ya, sapeue nyang tem jak lé meunyoe bak agama, nyan jeuet hana tapeugah haba lé ngon ureueng nyan. Sabab pakon, meunyoe ka tapeugah haba geutanyoe ngon ureueng nyan, nyan geupakat tanyoe-tanyoe laju. Hai gobnyan ka fasik. Meunyoe surah ureueng inong, ureueng inong ka fasik, ureueng inong ka kuam paké ngon lakoe. Nyan jeuet hana tapeugah haba lé ngon ureueng nyan, pakon nyan geupeurunoe nyoe lagèe jih. Jadi jih kuat that paké ngon lakoe, kan? Tanyoe hana tapaké-paké, nyan ijak bak geutanyoe. Hai, ikah peue lé ngon lakoe keuh göt that. Watèe ku u kan bajèe-bajèe that ka su. Ék saba droe keuh. Nyan peurunoe geutanyoe, hai lôn saba, kok bangai kah. Ikah tari keuh. Muda keuh mantong. Keupeue ka peutuha-tuha droe keuh ngon lakoe nyan? Kayue bloe meuh, kayue bloe bajèe, kayue bloe nyoe, kayue bloe jéh. Nyan pike lé ureueng inong, nyoe cit, ah. Nyoe ujong buet, ureueng inong nyan diikot ureueng inong fasik nyang brôk nyan. Maka jih jeuet hana tapeugah haba ngon ureueng laén nyan. Jeuet hana tapeugah haba ngon ureueng laén nyan. Barô kiban tapeugah, barô jeuet tapeugah haba lom bahwa manakala kembali kepada membaikkan, meunyoe ka göt akai lom. Nyan jeuet tameungon. Karena geutanyoe manusia nyoe peungaroh bak ngon. Kon bak diri droe até. Peungaroh bak ngon. Tajak beuet geutanyoe kareuna ngon, hana tajak beuet geutanyoe kareuna ngon. Ya, beutôi. Hai ngon neujak beuet pakon? Kareuna ngon. Hai ngon neujak beuet. Hana neujak beuet pakon? Kareuna ngon cit paih meuduek, bak paih peugah haba ngon ngon. Ya, meunan. Ban tajak beuet, hai, kôm jak. Kôm jak meunasah. Ka duek inoe lé awai mantong gohlom poh 2. Bah taduek-duek, taduek-duek mangat that tapeugah haba ka poh 3 ya. Hai ka poh 3 kôm jak meunasah, bèk kajak lé. Tilat hana malèe keu ngon teungku. Geu-eu lé teungku, geu-eu meunoe, geu-eu meudeh. Nyan mulai abah rab hôi eu deungoe geuh. Iji sabe-sabe tilat jak beuet, geu bèk kajak. Ka hana tajak beuet lé peungaroh ngon. Ini suatu muhimmah yang ditakut atas segala orang yang memutuskan akan keluarganya. Maka adalah yang demikian itu sebab bermarah-marahan, dan sebab berkelahian, dan sebab bersakitan hati. Bertambah pula hasad, yakni dengki yang demikian, berdengkian, Maka sekalian yang tersebut itu dosa yang besar, kena murka Allah. Peue geupeugah? Nyoe peringatan keu geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang putôh keu keuluwargaan, wab sabab ka beungéh meubeungéh. Beungéh ngon adoe teuh. Beungéh ngon aduen teuh. Pakon beungéh ngon adoe teuh? Pakon beungéh ngon aduen teuh? Kadang-kadang peue lé, kadang-kadang hai wab sabab phon kon ngon adoe teuh. Wab sabab phon kon ngon aduen teuh. Ngon soe cit? Kadang-kadang ngon lakoe jih, kadang-kadang ngon inong jih. Keumeunan geutanyoe. Kadang kon ngon adék teubeungéh, ngon lakoe adék teubeungéh, ataupun ngon peurumoh adék teubeungéh. Tapi ngon adék teuh jeuet tatueng beungéh. Hana peugah haba lé. Nyan. Oh nyan sabab beukelahian. Peureunah talakée meulé ngon adoe teuh. Peureunah talakée meupaké ngon adoe teuh. Takheun bak adoe teuh. Takheun bak abang teuh. Nyoe kupeugah bak droeneuh beuh. Nyan meunan. Kupeugah bak droeneuh. Lampôh ka lheueh geubagi lé ayah, lampôh ka lheueh geubagi lé nyoe lé mak. Nyan meunan. Tapi neutem cok keu droeneuh. Nyoe kupeugah ju bak droeneuh. Hana kumeucara lé ngon droeneuh. Ka tameupaké-paké, ka tameulé-meulé. Nyan meunan. Seubeutôi jih, geutanyoe ngon adék teuh han roh karu hai. Pakon han roh karu? Tateupeue saboh mak, saboh yah. Tapi jeuet keu karu kareuna ureuëng sampéng, kon kareuna hareuta seubeutôi jih. Kadang geutanyoe ngon keu adoe teuh tajak bi, hai keu adék teuh peue yo teuh ribet abi. Teutapi bah ipeucop lé ureuëng dalam. Hai peue ipeucop lé ureuëng dalam? Ipeucop lé inong jih, ipeucop lé lakoe jih. Iyue meupaké ngat lheueh keu jih. Sangkira tameuduek-duek göt ék roh tameupaké? Han roh. Hai teuh, göt ju taduek inan. Göt-göt tameupeugah-peugah haba. Nyan meunan hana roh tameupaké. Tapi keutika na ureuëng sampéng, peurumoh adék teuh ataupun lakoe adék teuh, iyue meupaké, iyue peucop. Iyue peucop, nyan keuh inan puncak karu. Sehingga geutanyoe ka jeuet keu karu, nyan ka tapaké-paké lé nyan. Dan sebab bersakitan hati, bertambah pula hasad. Wab sabab ka sakét até teuh, óh lheueh nyan jeuet keu meudengki-meudengki sabe-sabe adoe teuh. Hai teuh tameudengki-dengki. Kadang-kadang adék geutanyoe nyan meunan ka kaya ai bacut. Nyan meunan, ban ka kaya ai bacut, ka dengki di geutanyoe. Hai teuh dengki, nyan kon gara-gara geujok blang jih keu mak, lé mak keu jih. Gara geujok keu lôn, lôn kon ka kaya ku cit. Padahai jih peue nyang na abéh peubloe. Ka meudengki-dengki, ka jeuet keu sakét até. Maka sekalian yang tersebut itu dosa yang besar lagi kena murka Allah. Nyan ureuëng nyang meudengki-dengki sabe-sabe syara keu sabe keuluwarga, nyan geumurka lé Allah. Maka penting, nyoe penting, penting. Keutika droeneuh jeuet keu karu ngon adék ngon abang, neupeuingat. Hai peue peuingat? Na teuingat neuh watée ubit, watée geutinggai lé ayah neuh. I droeneuh adék, soe jaga droeneuh? Abang neuh nyang jaga. Bék sampai putôh taloe adoe a, putôh taloe adoe aduen, gara-gara nyak deungoe haba ureuëng inong neuh. Nyan soe teupeugah. Bék sampai putôh droeneuh paké ngon adoe neuh sendiri, paké ngon abang neuh sendiri, bak nyak deungoe haba ureuëng inong neuh. Apalagi kadang ureuëng inong gobnyan cit lagée abang nyan, berarti kheun keu lakoe, nyoe droeneuh meunyoe hana paké ngon abang neuh, hana paké ngon adék, droe-droe nyoe bék woe lé rumoh. Meutadeungoe teuh haba ureuëng inong teuh, tatem tak-tak ngon adoe teuh. Ya, meunan cit. Maka seubeutôi jih sabe-sabe keuluwarga hana paké. Sabe-sabe keuluwarga hana paké. Ya, meunan. Jeuet paké ngon soe? Kareuna ureuëng luwa. Kareuna ureuëng luwa. Ya, meunan. Hai ladôm ureuëng meunoe, hai lampôh nyan bah geucok keu abang keudeh, hai hareuta nyan bah geucok keu abang keudeh. Ikheun, Ikheun lé inong jih, sabab inong kadang-kadang kiban lé hantom eu harta, hantom nyoe, hantom jih, han ji eu jih. Neucok keudeh, neulakée keu droeneuh, droeneuh ka na hak cit, droeneuh na jatah cit, ka nyoe, ka jih. Ini akan peucok. Tapi neuingat, leubeh peunteng ata keukeuluwargaan daripada harta nyan. Taloe ikatan adoe a saboh darah. Kan ka lheueh lôn ceurita, bak saboh gampông na mon, nyang mana ureuëng asai ka geujak trong ie bak mon nyan gadôh tima tapi. Gadôh tima tapi. Ban ka gadôh tima, gadôh tima, ikheun lé ureuëng gampông nyan, nyoe hase lé. Meunyoe meujen, soe sibeurangkasoe nyang trong ie bak mon nyoe, gadôh tima. Ikheun, soe tijak treun lam mon nyoe, nyoe akan mubi harta. Hana ureuëng jijak treun. Pat ureuëng keuneuk lawan jén, meutima mantong gadôh, nyoe treun nyoe, nyoe gadôh, meujerat dan nampak. Ha, sehingga soe lé ureuëng nyan, lé sidroe ureuëng, bah lôn treun. Deungon syarat pakai taloe. Lôn treun ngon taloe. Eunteuk ureuëng droeneuh neumat taloe. Tapi bék ureuëng droeneuh mantong. Adék lôn beuimat cit taloe nyan, bék ureuëng droeneuh mantong. Ka jeuet, singoh treun ureuëng nyoe, aneuk agam nyoe, treun dalam mon ngon taloe nyan treun. Treun, treun, treun. Bai treun ieu lé aneuk agam nyan, peue han gadôh tima, rupa jih bu nyoe pat lam mon. Na bu lam mon, bak mon nyan na ruhueng, bak teungoh mon na ruhueng. Jadi bu keunan ilôp. Asai ureuëng trong ie iproh taloe lé jih. Icok tima ipeutamong keunan. Rupa jih buet bu nyoe rhah gadôh tima. Sehingga dicok lé ureuëng agam nyan, icok bu nyan ipeuék watée ikheun, "Oi, kana nyoe pat ka keurumpok jén." Hai sabab beurah lé ureuëng nyoe jén. Ka keurumpok jén. Oh lian, tarek dia watée. Tarek, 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 ban tarek saboh meujeng treuk jih. Ureuëng nyoe tarek likot, meugrôp treuk bu watée. Ipeuleueh mandum lé ureuëng nyoe. Pakon peuleueh? Oh hana lé sigam jih ka jeuet keu bu gara-gara jén. Ka ipeujeuet keu bu buet jén. Teutapi ureuëng laén ka geupeuleueh ya geuh. Alah na geukheun meunoe, peue geukheun? Taloe nyan beuimat cit lé adék lôn, beuitarek cit lé adék lôn. Yeh, adék geuh cara geuh, hai peuleueh taloe barangkaho. Bai pike mantong geuhon taloe. Itarek cit taloe nyan, lé adék geutarek, bai tarek u watée mantong abang. Itanyong lé abang, "Ho ureuëng nyoe?" Ka abéh iplueng ipike droe nyoe ka jeuet keu bu. Alah na droe keuh adék nyang mak sidroe treuk. Alah na lôn hai abang kutem tarek taloe nyoe laén abéh iplueng mandum cai ku iplueng takot jeuet keu bu saboh gampông. Ha? Nyan. Nyang jeuet keu keusimpulan peue? Cara ikatan saudara nyoe. Sangkira hana saudara, mandum ureuëng gampông ka ipeuleueh jih-jih ka u dalam. Ka keuh lagée abang nyan ka beutôi sit bu wajéh jih ipeurupa lé jén. Maka pentingnya ikatan saudara. Bék tatem meubeungéh ngon adoe, bék tatem meubeungéh ngon aduen teuh. Meunan teuingat beureukat tapeujeuet bu saboh pingan dua. Saboh boh manok, saboh boh iték dua jitameuam-am inan. Beureukat asai na kuéh, asai na péng ngon adoe, tapi pakon mangkarayeuk bai kheun lé lakoe teuh, hai. Nyang ka jak bak a geuh, ka jak bak aduen geuh, ka jak bak adék geuh ka lakée nyan, hana ka lakée ka eu beuh. Nyoe uroe nyoe hana kuwoe rumoh. Nyoe bak tapike tapeutimang lakoe, ka tatem pake ngon adoe teuh. Padahai singoh watée sakét teuh ataupun pakriban teuh, adak jeuet na adoe teuh jak taweue. Kiban akak, kiban abang, kiban adék. Peue sakét teuh. Tapi meunyoe hana lé soe jak taweue teuh sidroe di nan, kadang awai meuninggai lakoe teuh, aneuk teuh lagée abang nyan jak keureuja mandum. Sakét teuh tiep-tiep inan meusidroe hana jak eu geutanyoe. Nyan adoe teuh ka tameubeungéh-beungéh. Geutanyoe bak tajak, hai teuh lé até teuh, keupeue kujak man kadang jih mantong beungéh keu lôn. Keupeue kujak bak jih kadang mantong beungéh keu lôn daripada karu treuk moh-moh sakét. Ka hana tajak geutanyoe. Geutanyoe tapreh, peue lé adék ku hana teuingat lé keu lôn, peue lé akak hana teuingat lé keu lôn, peue lé abang hana teuingat lé keu lôn. Adak maté-maté ku kuteumeung eu kak ku. Adak maté-maté kuteumeung eu adoe ku, bék lé kapaké-paké adoe. Tapi geutanyoe, bab karu ata barosa bacut. Padahai lheueh tameukaru watée nyan lampôh nyan hana tateumeung duek, hana tateumeung rasa pih asoe lampôh nyan. Tapi tameukaru ngon adoe teuh sampai maté, hana jak eu-eu lé geutanyoe. Nyan, maka bék karu. Cuba duek ngon adék, cuba duek ngon abang, ci peuteupat. Bak teuh nyang patah, bak teuh nyang singét, peuteupat, ci peuteupat. Ci meugét-gét. Bék lé roh laén, bék urusan laén. Tanyoe tameurasa ngon, tanyoe tameusyawarah ngon abang, bék lé ikot campur inong bah, bék lé ikot campur inong droe teuh, suah peugah lé nyan. Nyoe sabe-sabe cara teuh. Meunyoe ka jampot, nyoe ikot jampu lé ureueng inong, lé inong abang teuh, ataupun lé cara nyang kon saboh darah, ipeucok. Droeneuh cit lagée nyan, leumiek that droeneuh han seuôt. Droeneuh cit leumiek that, neumeungalah ngon adoe neuh, ka nyoe ka jih, neuseuôt tiga bang paké keudeh ngon iteupeue droe ai. Ujong buet ka tam paké geutanyoe. Pakon? Ipeucok lé adoe, ipeucok lé kon saboh darah. Nyan. Geutanyoe watée kon tanyong paké, teuingat teuh, teuingat teuh yoh beuet. Bék tam paké susah mak, susah ayah nyang ka meuninggai. Ya, meunan. Bék tam sunoe-sunoe. Ya, meunan. Nyan keuh nyan. Maka, nyan tu mantong. Allah ya ajmain. Ha. Ha, lagi apa ya? Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Nyan ka tam paké murka Allah, hana meurumpok rahmat lé. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.